No en hanki ko mi wi'i, enen worɓe fulɓe ɓen, buy e men hino jogii complexe wi'ugol ɓeyngu mun, "Miɗo yiɗu ma." Buy non, si ɗun yewtaama, ɓe yennay. Kamɓe ɓe alaa solution si wonaa innugol, "Ferme ta gueule, quitte là-bas." Ɗun naa solution. Hiɗa foti miijaade ko yewtaa kon, miijoɗaa, anndaa ko wowlaa kon ko goonga. Rewɓe fulɓe buy jommbaaɓe, wallaahi, anndaa ko honde tuma ɓeyngu moodi mun wayri ɗun wi'ude "Je t'aime." Ɓe anndaa, ɓe yejjitiino on mot. Pourtant le gorko moƴƴo, góor ju baax, si innaama gorko moƴƴo, ko gorko hiɗirtotooɗo ɓeyngu mun. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hiɓe yiɗunoo neene Aisha, fof no anndi. Hiɓe yiɗunoo neene Khadija, malgré neene Khadija no heccunoo ɓe. Ɗun ɗoo wonaa huunde harmunde. Kono worɓe fulɓe goo, si ɗun ɗoo wowlaama, ɓay kamɓe ɓe anndi ko non ɓe woniri e rewɓe maɓɓe ɓen ka cuuɗi, haray ko temme maɓɓe muynitaa, ɓe ƴetta tam maɓɓe on, hara ɓe monii nde ɓe winnda, ɓe yenne. Ɓe alaa solution kamɓe sinaa yennugol. Sénégal ɓe waɗay débat public. Rewɓe ɓen wonira ɗoo, worɓe ɓen wonira ɗoo, yewtee fii giggol, yewtee defooji worɓe ɓen, yewtee defooji rewɓe ɓen. Hara ko public. Enen hannde, si goɗɗo wowli, on yiɗi wolgo fii couple, on yiɗi wolgo fii rewɓe, ko on problème ɗon marɗen. Ko on ɗon duwaɗen ɓenndinde haqqille ɗen, findina en no ɗun ɗon regilira. Gorko pullo, min naa den fow, hino woodi sukaaɓe finuɓe, ƴettoowo ɓeyngu mun joƴƴina e oto, yaltida e makko un samedi, maa ƴettaa ɓeyngu maa, yaadaa e makko plage, hara non ko plage, si innaama plage, hara ko ko ɓorniɗaa, ɓornateeriiji l'islam. Maa ƴettaa ɓeyngu maa, yahon hannde e hôtel hun, fowtoɗon ɗon, hara gooto sonjataa on, surtout les nouveaux mariés. Comme mon petit frère là, Amadou Wuri Bari, et ma sœur, wallahi miɗo convaincu e mon. Masha Allah, yo Allah waɗu barke e mon. Wallahi, ɓe yahi e place lieu hun kun tawata vraiment 3 jours comme 3 ans. Ko ɗun ɗon woni pinal, ƴettaa ɓeyngu maa, naɓaa mo e hôtel, hara ko hôtel non, naa ka bandi wonta, hara ko fii yo on wuuru, kan kadi o, ko rêve no yi'ude, o inna hannde vraiment, surtout les jeunes filles avec les nouveaux mariés. Hiɗa iwi Europe, ƴettaa mo yahon ɗon, wonon ɗon, waɗon happy nice, ñaamon haa moƴƴa, ɓornoɗon, yalton, way vraiment o sentirete. O mbuuɗi wonaa ko haɗa mayde. O mbuuɗi wonaa ko ƴettee nii ñaamee, ko ko huutoree, ko ko wallitoree fii weltingol wonki. Hannde no woodi worɓe Europe ɗo, sattataa satta haa ɓe ƴetta ɓeyngu maɓɓe mahi restaurant. Hara ko pizza, maa hara ko kebab ɓe waɗatta. Ko hara ko enen goɗɗo no lutti ɗon, hiraande no lutti, i men ñaami ga, a gasi, c'est bon, mi yara ɗa kafe hal. Ittataa dépense. Ittataa dépense few. Accan ɓe ɗoɗugol ɗa goɗɗun bugo Afrik, ɓe hendo ton ɓe ñaama. An hiɗa jooɗii ɗo, ɗa waɗi ɗo hoore ma produit o, résultat on heɓotaako. Hino fanɗi hannde Europe ɗo, mo yi'ataa ɗo ƴettoowo ɓeyngu mun joƴƴina mo ko yeeso, payko ko wona ka ɓaawo mahin. Ko ƴettude ɗa kaari men, rewande to kaari, no waawi wasiɗa hersidi an e debbo ma on, no waawi wasiɗa hersidi e sonnaajo ma on. Ɗun ɗo labaaka. Ko goonga non mi woni e wolde goy. Kono non ɓe waɗata ɗun ɓen fow mettinay. Sinaa ɗun ta fam ɓeyngu ma. Himo yiɗi nande e ma, miɗo yiɗu ma. Imagine tuma inɗa ɓeyngu ma, je t'aime. Kaari miɗo yiɗu ma, vraiment miɗo yiɗu ma. Kaari vraiment hiɗa laba, machallah. Wallahi mi yetti Allah ko Allah okki lan sonnaajo sifa ma. Ɗun ko hewtanta debbo on ɗon e plaisir ka hewtanta mo ɗon, wallahi ko Allah tun anndi. Kono enen hannde buy no mawnintini e komoyaagal e sikkugol no fini, ɓe udditataa hunduko maɓɓe, ɓe woolana ɗun debbo maɓɓe ɗin konnguɗi. Ko ɗun waɗi a yi'a ɗo debbo no yaha sooda piiji fii satisfaisugol moodi mun, gorko on piyataa mo, hari ko ɓorniɗaa, honto yiɗaa ɗun? Hii, ndaari ko ɓornuɗaa, ko honto fokkituɗaa. Ɓerngu maa ɓornuɗaa mo, e sabbo maa landuɗaa mo honto fokkiti. Ndaare premier komoyaagal. Ndaari ko ɓorniɗaa, innay bandi Gine. Ah, donc a yii ɗum ka bandi Gine ɓe no welu ma. Ah, ɓeyngu maa ɓorno ɗum, an a ronku innde labaande, a ronku konngol fotungol, sinaa eɓɓindirgol mo rewɓe darotooɓe ka yaasi yi'uɗo woo yiitu. Ndaare deuxième komoyaagal. Ɗoo ya a wi'u, kaari vraiment ko ko ɓorniɗaa ɗoo no labaa. E non, vraiment, alhamdulillah, nde Alla okkiran sonnaajo sifa maa, finuɗo, wawɗo ɓornaade. Hay si tawii wonii awa, naa an soodi, kono encouragea mo. Kono worɓe buy waɗataa ɗum. Ene ko honto sutiɗaa? Mi anndaa honto yiiɗaa ɗum. Ii, ndaari. Ay ne bandi gineejo. Min ɗum weltaa lan goy. Ɗum no harmi. E, komoojo. A fotaa noddeede ka Ustaaz Bari to ɓe joƴƴina ma. Maa ka Muhammed Bari. Ɓe waɗana ma bayaana spécial. Ɗan faala liste sifa ɓee wi'ooɓe ko rewɓe mun soodi ɓorni fow, no harmi maa ɓe wi'ata no laba, lan faala yo addunan liste ɓen, mi waɗana ɓe bayaana spécial fii maɓɓe. Sabu ɓen hino fota waɗaneede bayaana. An debbo maa yaha sooda piihoy labaakoy. Mbuuɗi makko. O lanndaaki ma 1 centime. Ko duwanoɗaa waɗde. Amara ko yoɓitaa mo konnguɗi labaaɗi, vraiment no labaa, no foti, machallah. Te sexy, machallah. An alaa ɗin konnguɗi labaaɗi ɗon fof ko innugol. Hi, ittii ɗum, min mi yiɗaa ɗum. Min ɗum welataa lan. Hi, ndaari, ndaari ko ɓorniɗaa. O ɓornanaaki ɗum gorko janano, ko an o ɓornanii, an moodi makko daganiiɗo mo. Kono woɓɓe, haray no wela ɓe goy, kono ko komoyaagal ngal jaɓataa ɓe yaltina ɗenngal ngal ɓe wowla. Ko komoyaagal. Haray wallaahi no wela ɓe, no wela ɓe haa ka ɓe anndaa. Sa heɓu ɓeyngu ma no ɓornani ma moodi. O ɓornaaki, o yalti ka yaasi, ɗa doit mo remercier moodi. Ko ɗum waɗi rewɓe fulɓe ɓen ɗoo buy loppitaaka e ɓornagol. Conci ɗi ñalliri ɗin, ɗi defiri ɗin, ko ɗin waalodata. Ko fii honno? C'est pas important. Foti kadi, si goɗɗo no yirgande ma ɓaawo ngon, yirgana hoore ma reedu ndun. Hi? Ko honno jonnirta debbo courage, soodaa ɗoo nuisette hoy ɓornoɗaa? Hi, min ɗum welataa lan. Ɓornoɗaa baya, min ɗum welataa lan. Sunnaa cuuraayi, min mi suusataa ɗum. Hi? Soodanaa mo lekki yawre, mi anndaa honto ɗum moƴƴiniraa, mi anndaa ka ɗum iwi, min mi yarataa ɗum. An oo gorko ɗoo, wowlanin ko honɗum joƴƴin maa ɗoo. Hara kadi hay dépense a ittataa. Hara kadi ko miniti ho ɗiɗo tun tawa a gayni, a wallini bara on. Mon frère. Mon frère, c'est pas comme ça. Couple, si innaama couple, ko yo mo bee weltin oya. A yi'a ɗoo hannde portoojo yahoowo ƴetta 100 euros, 200 euros, sooda piihun ko wallitora. Enen ɗoo, hay ɓeyngu ma soodan ma lekki yawre addi. Koynugol, mi yarataa ɗum, min ɗum welataa lan. Mi anndaa honto ɗum moƴƴinaa, mi anndaa si naa gerugol lan faalaɗaa. Quitte là-bas. Sifa ma no gere, hay haala labaaka, hay haala welka waawaa. Sifa ma geretaake. No woodi worɓe gereteeɓe, hara naa sifa ma. Naa sifa ma, ya akhi. Hara non miɗo anndi menen worɓe ɓen fof men mettinay. Parce que si temmeeje amen ɗen waɗaama ñamaku e majje, hay gooto weltotaako. Haray ko mi innata enen worɓe ɓe moodi, si ɓeyngu ma yahi soodi piiji, remercie mo, encourage mo. Kono enen ka début tun, ka début, adi on tiggindirde, adi yo wonde ɓeyngu ma, haalaaji labaaɗi ɗin fof in yewte. Kono une fois dimo ka suudu, anndi o daganike ma, hannde kadi haray a watti mo esiraaɓe. Haray ko esiraaɓe ma ka suudu, ɗum ɗoo labaaka. Naa ɗum woni pinal. L'islam kadi wi'aa ɗum. L'islam no wi'i ko a fijido e ɓeyngu ma, jali don yewton. Oustaz Oumar Sall lollay wax. Si ɓeyngu ma inni ma koto kaari lan faala yewtu. Ko honɗum kadi? Min mi gaynataa ñande fof ñande haala. Hey, min lan yaade mi waalo. Hey, min lan ronki. Hey, min mi dawa e golle. An ɓeyngu ma alaa haala welka. Awa, ok, bébé, ma, ok, awa, nene kaari ma, ok. Jooni gasi lan heɗi ma. Hi, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ah, mi sikki tun waɗiren ni, ma ko ni ɓuri labeede. Enen en fewjodotaa e rewɓe men ɓen. Ɓurɓe ɓen. Ɓurɓe ɓen, minataa fow, kono gorko pullo, 50%, ɗo saare no ɗuuɗi, maa 70% fewjodataa e rewɓe mum. Rewɓe mum anndaa ko jokki, rewɓe mum anndaa ko woni e waɗde, rewɓe mum anndaa projetji mum, rewɓe mum anndanaa ɗum fus e saare aduna. Ɗum ɗo labaaka, accano mi hakke, haray eɗen foti diisondirgol e maɓɓe. Neɗɗo mo yawɗaa choisiruɗaa nder rewɓe ɓen Gine fop, innuɗaa ko ɗo suɓiɗaa e wonu neene ɓiɓɓe maa ɓen. Moodi oo ɗo a duwaaka mo suuɗude piiji goo no ton. A duwaa ɓannitude oo ɗo, a duwaa yiɗude oo ɗo, a duwaa heɓande oo ɗo tan. Wonde sa iwtii ka golle, soodaa goɗɗum neldaama, si ko a jogiiɗo boutique, si ko wonɗo Dakar, machallah, wonde ƴettaa ko kaahum maa fantahum, addaa innaa mo chéri hino ɗo kun ɗo jus hum, yaro kun ɗo no ɓuuɓi, machallah. Wonde si ko iwoowo sandiniéry, sooda ƴetta kilo pomme maa kilo banana maa ƴetta leemunne, addanaa ɗum ɓeyngu maa. Hi? Machallah. Yéen waa sandiniéry, yéen laay waxtaanal nag, de leen yóbbul seen soxna yi fruit. Sandiniéry, Ri Polo ak fële, nuñ ko waxati fële, Pikine. Chips, yéen ñépp laay waxal. Su ngeen dee wàcc, jël leen tuuti ci banaana yi ak mango yi ak pomme yi, ngeen yóbbante ko seen soxna yi kër ga. Onon sandiniéry fof mo woni e wolande, kala jogiiɗo taabal sandiniéry, nde ɗon hoota ka suudu, ƴettee pomme e banane e poire e raisin, naɓanon sonnaaɓe ɓen ka suudu. Na e waɗɗon tun fii ko yeeye. Dégg ngeen ma? On nani ko mi woli ko? Wono wonɓe marché Tillel ɓen e Colobane, yéen ñépp laay wax, jaaykatu fruit yi nekk Dakar yépp laay waxal. Su ngeen dee wàcc, jël leen tuuti ci bagage yi ngeen yóbbul ko seen soxna yi kër gi. Pas pour jaay kese. Def leen loolu. Oustaz Bari moo ko wax. Man nag sandiniéry laa doon jaay. Min ko sandiniéry mi yeeyanoo fruit. Lamine Gueye. Lamine Gueye ko ɗo mi yeeyanoo banana. Ko ɗon mi yeeyanoo piiji ɗin fow, machallah. Ko ɗum waɗi menen ko men boy town. Ñun waa town lañu, Dakar fof lañu xam. Ak Médina. Haray ko ɗum ɗo hannde marnoo ko mi yewta. Si ko wonɓe ɓen Conakry kadi yeeyooɓe fruit ɓen, ƴettee seeɗa naɓanon rewɓe mon ɓen. So on jippike wonde rewee ɗaa soodon goɗɗum neldon ɓe. Si tawi ko cité wonɗaa, rewaa ɗaa soodaa gertokun, naɓanaa hajja en. Si tawi kadi ko Hamdallaay wonɗaa, rewaa ɗaa soodaa gertokun, naɓanaa sonnaajo on ka suudu. E ɗum ɗon no foti. Kono an hiɗa wiccoo tun, a yaltande ɗa wiccoo, naatande ɗa wiccoo. E moodi, woodi wonde yo ɓeyngu maa ndaartaa ɗa tambiɗaa, po adde mi jaɓana on. Hii, he, ɗum ɗon non no uuri de. He, ɗum ɗo ko gerto. Man ɗo ko dibi. Machallah. Hii? Ya ɓanno ñaamo. Alaa ko ɓuri fodde ɗum. Goɗɗo ko yanganto ko ɓeynguure mum ne. Min wallahi, ko rewɓe am ɓen e ɓiɓɓe am ɓen woni priorité hay e hoore am min. Rewɓe am ɓen e ɓiɓɓe am ɓen woni priorité. Ko fii ɓee ɗoo mi woni e yanganaade. Ko si ɓee ɗoo ñaami haa haari ɓornike, si mi kalkila ko lutti kon. Ɓay naa neene am wuuri, naa baaba, neene gootooɓe am ɓen no wuuri, alhamdulillah rabbil alamin. Kala ko mi mari mi waɗanay ɓe ɓeri ko mi waawi kon. Kono non priorité am on ko rewɓe am ɓen, rewɓe am ɓen, rewɓe am ɓen e ɓiɓɓe am. Parce que si mi waɗii woɓɓe sikkay ko ɗiɗo. Rewɓe am ɓen, rewɓe am ɓen e ɓiɓɓe am ɓen. Ko ɓee ɗoo woni priorité e hoore am. Alaa ko ɓuri fotude iwta Madina, rewa ɗa T5, ma rewa Anko 5, ma rewa honno Koba yaɗa, ma honno ka ɓe juɗata gerto on ɗon, sooda ɗon gerto kun 30 000, naɓana ɓeyngu ma e ɓikkoy ma koy ko ñaama, walla ɗum ɗon no foti. Ma un jour samedi, yaha Hamdallah, sooda ɗon gertogal, adda ka suudu, hirto ɗon. Hara na ñande fof ñande maafe haako he, maafe tago, maafe suppu hoy, rendez-vous amba. Hara na ɗum ma waɗugol Lipton hun. Nde wonde Allah no yiɗi yi'ugol batte neema ko waɗan ma kon e ma. Allah kadi no yiɗi dépensoowo ɓeynguure mun nden. Allah no yiɗi ɗum, gorko dépensoowo. Kala mo yiɗon gorko dépensoowo ɓeynguure mun nden, o wonataa baaso, o wirtotaako, o ronkataa kadi ko dépensa ɓe. Haray mi tori ko mi jeejii on, dépensen rewɓe men ɓen e ɓiɓɓe men ɓen, annden ko ɓe amaana e hoore men, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Jazakumullahu khairan, yewtere nden si barminii on accanon mi hakke, haray ko yiɗugol on, yiɗana on moƴƴere, haray ko ɗum ɗo waɗirta ɗam wolde. Assalamu aleykum, en naɓay lekki kin Guinée Conakry, inchallah, bientôt. Hara kadi naɓanoowo en on ko Oustaz Mokhtar, wontiran ɓen leydi Espagne, ka wiyetee Navarra Pamplona, inchallah, kala marɗo donku, kun o faalaa yo hewto e Guinée e hoore en sécurité, si ko oto, si ko moto, si ko vélo, si ko guutu, si ko frigo, si ko micro-ondes, si ko aseetun, si ko téléphone, contactez Oustaz Moukhtar Pamplona, ɓe naɓanay on ɗum ɗo haa hewtoya, inchallah. Kala kadi marɗo ko weeɓitete, inchallah, jazakumullah khayr. Haray kadi miɗo toro kala jogiiɗo paykoy ko faala naɓude daara, ka tawata kadi ka hoyi, ka tawata kadi fayɓe ɓen jannga, ɓe yalta ɓe hunji Qur'an, naɓe ɓe ka daara APIX, ka Alajji Muhammad Aliyu Jallo, Leymiro Wareya. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.